Selamat Paskah manita saluna kamang do inang. Anggia ma las rohatta mames tahun Paskah napa dua honon. Tatangihon mahatang di bata ima jamita di minggu Paskah napa dua hon. Nanienet sian sada Korin bidu 5 ayat onom sah rodi bualu. Dang dinggan berita muna. Dang diboto hamu. Otikpe na asomi dia somi do sudi na niudii. Iasma pabali hamu asom na ulelengi. Asa na niudi na ibaru hamu. Aidang na niasomak kamu. Aidunga pola dibunuh biru-biru Paskah humokopita ima Kristus. Ope marpesta mahita di bagasan hapolinon do hasitongan. Unang maritihiti pangasomi hazahaton jala haruan nongbari. Huria nahina holongan. Pukama jemitaon marhiti adong sada istilah di kedokteran ima didok amputasi. Manguton ilmu kedokteran amputasi lapatanna diponggol. Adong sian pamatang ni jolmaon, bagian di pamatang ni jolmai neko di ponggol. Asa unang mangararat sahit nai. Asa boi malua jala malum akka bagian pamatang na asing. Isarana sahalak pasien nahona sahit diabetes akut. Terpaksa iko di ponggol pak nai. Asa unang mangararat sahiti tu akka bagian organ-organ na asing. Maka dari itu langkah amputasi ini dilakukan dokter dalam rangka menyelamatkan bagian tubuh yang lain agar tidak tercemar, tidak terkontaminasi atau tidak tertular. Disialania kamang do inang tindakan amputasi ima tindakan laho paluahon pamatang nahi pasdope. Holan ilustrasi doi. Nahu pinjam do istilah ni dokter amputasi. Alane pakyok doi istilai doson namang amputasi do na pinangido ni Apostel Paulus tu ruas nuria Korin di turpu jemitau. Alanya ala di hati ai adong jupang halak na mangulahon parmainanon di tonga-tonga ruas nihuria alai hebakna jalamat set tragis torok do na uboto alai paula so di boto nasida paula so di ide nasida do pangalaho nasalai sebetulnya daik komarsak manyan rohani ruasi marnida hadusau ni donganna namangulahon parmainanoni jala ikon marsitutu manyan nasida laho pabalihon akka namangulah soni. Sada Korin 5 ayat sada 1 ayat 2 ikon diamputasi do mengamputasi halak pardosa laho paluahon halak nasatia jala halak namar panguloyo tu dibata unang sanga bali sait nai mangararati tuaka ruas na asing dono tama baki jamai ninnarohat tama kamang do inang daw sebetulnya dan kejam gariada ido na patuduhan tindakan holong ni roha ai daging naido na dipabali asa anggiat melua todina diari paruhumani. Sada Korin 5 ayat 5. Alani tudos mengamputasi pat disahit sinakinani asabui kipas jalamangulu sudi pamatang nai dang nalaho pamatehon alai laho mangabat mandopang hararat misahiti asa betul-betul malu molo pinasobu soni bah lam rarak mak lam sudema diserang sahid nai sudema hona terkontaminasi bola do digobbar Paulus songon asom otik pe asomi alai diasomi do sudi naniudi
Asom naotiki ima gobaran ni halak na mangulahod dosa songon parmainano sinakinani. Dan piganya nasida mangulahon alay dampak na luar biasa mempengaruhi akar ruas na asing. Unang mapaula so binoto jala unang mapaula so ni ida alay si picangon doi si paengoton gariada si pabalion manang diamputasi asom naung lelengi asa unang mangararat alai asa naniudi na ibaru nasida suku-suku na kamang do inang atong ahado alat operasi laho mengamputasi ahado baenon laho pabalihot sa ahado baenon laho payason asomi ahado baenon nasida alusna ima mudar anak ni biru-biru pasca. Hobardo itu Nabi Nain hala Israel na membuat anak biru-biru tunggal nasomar lidang ima disehat dibuat ma mudar nai didai soma diganut tohang ni bagas nasi dabi jala mudari mana gabe partinandaan bagas nani ingana nasida. Jadi ujuma molus todini Jahoba siat tonga-tonga ni luati gabe malua ma pangisi ni bagasi burta zahai di 2 Musa 12 ayat sada rodi 20 lalu ima pesta pasca na pinatupani bangsa Israel hobartu tonani Jahoba kamang do inang molo disuraton apostel Paulus di turpuk jami taon taringot biru-biru pasca namar tudu-tudu doi tudiri ni Yesus Kristus songon nidok ni hatani debata di Yohanes sada ayat 20 sia do di ayat 26 odo biru-biru ni debata asadang bemudar ni anak biru-biru tunggal songon nabi dahin di bangsa Israel laho payason hita sian harusaon alai mudar ni Kristus nama mudar nadurus di hausi langit ido nama buri hita sian hazahaton ido na payasok kita sian harusaon ido nama baik kita ias sian pengaruh ni asom naotik sinakinani mudar naido mengamputasi dirita sian asom naung lelengi asa na niudi na ibaru hita saluutna mudar na ido na payasok kita siya sudi hazahatotta gabi ibaru mahita marpakiriman na ibaru dapotan hanguluan rodi saling lilingna ibana do biru-biru pasca humokok hita akka pardosa alanya kamang do inang mate Yesus asa dapotan haluau kita alai mulak manguru do musi ibana diari patoluhon ima hasisikok ni hamonangatta jala disima gabe dapotan hanguluan saling lileng na hita haheheon naido natapestao ditikion marpesta mahita di bagasan hapolinon dohot hasitongan unang be marhazahaton hitaon songon natapatupa na selaon sada Korin 5 ayat 2 ay dunga sikop hasisani dosata dunga diburi Tuhan Yesus nang mati ibana jala hehe di hari patuluhon hurian itu hatta na merayakan Paskah barita haheheon ni Tuhan Yesus Kristus na hehe sian namate di hari patuluhon sampai saunari sian najolo sampai saunari terus do gabi perdebatan bolo non di Portibion dang marnaso adong madok haheon ni Yesus adalah misteri sepanjang zaman torok do naso porsea di barita hasitongani ala itu tumul halak Kristen di ko porsea do tadi siak kamang do ina molodang porsea halak Kristen nang hehe Yesusi marisuang masudi ha porsea tai dang marguna songoni do apostel Paulus di sada Korin 5 ayat 17 ala yang goso dipahehe Kristusi magopo maha porsea muna jalatong do pihamu di bagasan dosa muna alai porsea do hita naung hehe ibana alai nang pesoni saya adong do penamado
Tadana. Apa bukti bahwa Kristus benar-benar bangkit? Faktana. Boido alusata songonon. Tandana ima kuburannya sudah kosong. Dang berisi bakkena. Jala boido nota songon naidok ni suruh-suruan ni. Buasa luluan muna na manguru dinganan ni akan amate. Dang nison ibana. Dunga di pahehe ibana. Ingot hamu ma nani hataon na itu hamu. Uzu di Galilea ido pe hamu. Ay di dokdo. Iko pasahaton anak ijolmei. Tutangan ni halak pardosa. Jala parsilak penonton. Jala mulak mangulu ibana di hari patuluhon. Lukas 24 ayat 6 sakro di ayat itu. Taleo musia buktina asing. Ahado buktina hehe Yesusi. Dung hehe Yesusi rodo ibana pataridahon dirina. Kristus menampakkan diri ke banyak orang. Itu adalah bukti. Alai manang bohape molo tapatudu pe aka buktina tadok saluhut nai. Manang nabo hape tong dope torok jol mana soporsia di barita itu. Na soporsia naung hehe Yesus Kristusi. Alani molo sai marsigol gol do hita, sai lalak berusaha laho patudu bukti-bukti dang marna sai desi. Terus dua dong perdebatane. Atau dang desi bi ulah honota. Alai si ulah honota ima bukan menunjukkan bukti atau fakta-fakta. Alai si patudu honota ima dampak pengaruh pakorhon ni haheheon ni Jesusi dingolutta siganu pari parjolo marhai baruon mahita di parnguluonon dung ditobu sita sian harus sauta manguluna ibaru meta sona surat di Efesus 4 ayat 24 jala soluko kamu majol mana ibaru natinopa sumantu debata di bagasan hati goran dohot hapolinon namar hasitongan odo na pinangido nang diturpuk jemi taon akan jolma nasumolukon hai baruon dingoluna dada alani papahenan nai alai to di perbadia do na pai baruoni iro terus pai baruhon parngolo taon roha nang pikirata saat rodi pangalaho nang pabahenata. To di porbadia ido nama haramoti, nama mudu-muduhon, do paingoto kita di pangalaho do pabahenata. Asa totong kita natinopa na ibaru tumiru rupa jalatudos tu pangalaho di debata situlu sadai. Alani saya totong ma tapa uli-uli diri taon tapa ture-ture pangalaho hobartu statusta songon mitra dan citrani debata paduahon siulahonota dampak daripada haheheon di Kristus ima parangehon ma nadenggan lulahon ma nadenggan asa toktong ma taguruhon akan nadenggan akan positif dot akan atau mampai las roha sadalat doi di pasohot ma nasa ulaun nasahat tapadao ma diri taon sian roha pangiburuon gijang ni roha soko ni roha do akalan na asik ulaun na roha songon na konteks diturupuhon akka ulaun parmainanon tapadao ma tapaholang ma derita siani ni anak kamang do inang mauldo memang marhamu bau ni roha ala dunga sangapeam dingoluta pangalaho nasodinggan pangalaho na roha tudos doi tu asom na otiki otik pi asomi alai sudedo dia somi nganiu di alani molodang tarbait kita sia diri taon laho mambolokon asomi payason asom naung lelengi tazaloma todini debata tazaloma asini rohani Tuhani nong manesa dosa taon nami ngamputasi hita sian bako-bako hadosaon gabi tau hita laho maulahon nasanadenggan naho bartu lomo ni rohan debata atau tapes taon ma haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus di bagasan hapolinon dot hasitongon debatama mangaramoti hita salukna sahat rodi ujungna selamat pasca madhita salukna shalom.